بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай шайх Мухьаммад Шакирс яздина долу «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀокху жайнан цӀе дайша шайн доьзалшна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю. Хьехархочо шен мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю. Баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш аьлла ду. ГӀиллакхах, гӀуллакхах лаьцна хӀора адаман уггаре хьалха хаа дезарг ду хӀокху жайни тӀехь. الدرس الثاني, шолгӀачу дарсехь, في الوصية بتقوى الله العظيم. Сийлахь везачу АллахӀах кхерарца весет дар ду. ХӀокху шолгӀа дарсехь вай дуьйцун дерг, иза весет ду деш, сийлахь везачу АллахӀах кхера аьлла. Шайх Мухьаммад Шакир дӀадоладо хьехар: «يا بني, хӀай сан кӀант, إن ربك يعلم ما تكنه في صدرك». Баккъала а, хьан Дела ахь хьан даг чохь хьулдинарг хууш ву хьуна. Хьайн даг чохь ахь хьулдинарг хууш ву хьуна хьан Дела. «وما تعلنه بلسانك». Хьайн маттаца ахь хаза а хозуьйтуш олуш дерг хууш ву хьуна хьан Дела. «ومطلع على جميع أعمالك». Иштта ахь мел лелориг гуш ву хьуна хьан Дела. «فاتق الله يا بني». Цундела, хӀай сан кӀант, АллахӀах кхералахь. «واحذر أن يراك على حالة لا ترضيه». Верийлахь, верийлахь, ларлолахь, АллахӀана и реза воцчу куьцехь хьо гайтарха. АллахӀ реза воцуш долу хӀума лелош цунна хьо гайтарха ларлолахь. Хьан даг чохь ахь хьулдийриг хууш ву хьуна иза. Хьан маттехула ахь дуьйцург хууш ву хьуна, массо а хьелашкахь хьо гуш ву хьуна иза. «احذر أن يسخط عليك ربك». Ларлолахь, хьайн Дела хьайна оьгӀазвахарха. Хьайн Дела хьайна оьгӀазвахарха ларлолахь. «الذي خلقك». Цкъа а дуьнен чохь хилла а воцуш волу, хьо кхоьллина волу. «ورزقك», хьуна рицкъ латтош волу. «ووهبك العقل», хьуна хьекъал делла волу. «الذي تتصرف به في شؤونك», массо а хӀумангахь ахьа хьайна пайда оьцуш лелош долу. Хьо кхолла а кхоьллина, хьайна рицкъ а латтош, массо а хӀумангахь хьайна пайда эца оьшуш долу и хьекъал хьайна Дела делла волу, хьайн Дела оьгӀазвахийтарх вери-вери ларлолахь. «كيف يكون حالك», ткъа муха хир дара хьан хьал? «إذا اطلع عليك أبوك», хьан дена хьо гича, «وأنت تفعل أمرا نهاك عنه», цо ма де аьлла долу хӀума деш. Хьайн дас хьайга ма де аьлла долу хӀума дечу хенахь хьайн дена хьо гича, муха хир дара хьан хьал? «أما تخشى أن يشدد عليك العقوبة», сагатдийр дацара ахь тӀаккха? Делахь, ма чӀогӀа таӀзар дийр ду суна хӀинца сан дас аьлла. ХӀинца ма чӀогӀа еттар ю суна сан дас аьлла. «فليكن حالك مع الله كذلك». Цундела АллахӀца хуьлийла хьан иштта юкъаметтиг. АллахӀца а хуьлийла хьо оццу хьолехь. «لأنه يراك من حيث لا تراه». ХӀунда аьлча хьуна и гуш вацахь, цунна хьо массо а меттехь гуш ву хьуна. «فلا تفرط في شيء أمرك به». Цундела цо хьайга дина долу цхьана а амран тӀехь ледарло ма елахь. «ولا تمدد يدك إلى شيء نهاك عنه». Я хьайн куьг ма кховдаделахь цхьана а хӀуманна тӀе, АллахӀа хьайна цу тӀе и куьг кховдо ца магийна долу. «يا بني», хӀай сан кӀант, «إن ربك شديد البطش». Баккъала а, хьан Дела таӀзар чӀогӀа долуш ву хьуна. Хьан Дела катохар чӀогӀа долуш ву хьуна. «شديد العقاب», Ӏазап чӀогӀа долуш ву хьуна хьан Дела. «فاحذره يا بني», хӀай сан кӀант, верийлахь, ларлолахь цунах. «واتق غضبه وسخطه», ларлолахь и оьгӀазвахарха. «ولا يغرنك حلمه», хьо Ӏеха ма лолахь, цо шен кӀеда-мерза хиларна, сиха Ӏазап ца луш, хьо цхьана ханнан Ӏад вуьтуш вара алий. وإن الله يملي للظالم. ХӀунда аьлча баккъала АллахӀа зулам деш волу, зуламаш деш волу стаг вуй, харцонаш лелош волу стаг, иза цхьана ехха хан чохь Ӏад вуьту, حتى إذا أخذه لم يفلته. Ша цунах катоьхча и карара ца валийта. Тухучу хенахь цунах луьра катохархьама, лучу хенахь цунна чӀогӀа Ӏазап далархьама. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена тӀе Ӏазап ца доуьйтуш, шена тӀе бала ца боуьйтуш, ша летош къинош доллушехь, ша лелош Ӏеса хӀумаш доллушехь, ша Дала рицкъ а луш, могушалла а латтош, ва ша иштта вуьтуш хилча, стаг Ӏехавала ца веза. Иза вуьгу-вуьгуш, гуран тӀе вуьгуш хир волуш ву, хӀунда цунна Ӏазап доккха далархьама. Цундела Делан лай цхьана хан чохь ша харцонаш лелош хенахь, шена Ӏазап ца даларх Ӏехавала ца веза. Ӏехавала ца веза. И цунах истидраж олу, вуьгу-вуьгуш доккхачу Ӏазапан тӀе вигар. Цундела حتى إذا أخذه لم يفلته. ТӀаккха Дала цунах катохахь, цо и кӀелхьарвалуьйтур вац. Луьра Ӏазап дийр ду цо цунна. ТӀаккха шена гӀо дан цхьа а карор вац цунна. يا بني, хӀай сан кӀант, إن في طاعة الله من اللذة والراحة. Баккъала а, оцу АллахӀан муьтӀахь хиларехь марзо а ю хьуна, синпаргӀато а ю хьуна. ما لا يعرف إلا بالتجربة. Хьо хьой хьаьжчий а бен, хьуна хуур а доцуш, хьо тӀекхуьур а воцуш. فيا بني, хӀай сан кӀант, استعمل طاعة مولاك على سبيل التجربة أياما. Цундела ехха хан чохь хьайн Далла муьтӀахь а хуьлуш латтахь цкъа, цхьа хан яккха хьайн Далла муьтӀахь а волуш, لتدرك هذه اللذة, тӀаккха хьуна гучуер ю хьуна и Далла Ӏамал яр марзо, Далла Ӏибадат дар марзо, Далла муьтӀахь хилар марзо, тӀаккха гучуер ю хьуна. وتشعر بهذه الراحة, тӀаккха хьуна хаалур ю хьуна и синпаргӀато. وتعلم إخلاصي لك في النصيحة, тӀаккха хьуна билгалдер ду хьуна ас хьуна дина долу хӀара хьехарш цӀеначу даггара хьайна дина хилар. ХӀунда аьлча стага АллахӀана тӀе а вирзина, АллахӀана цо Ӏибадаташ деш хилча, цо уьш доггах а дича, цӀеначу нигатцаний дича, цхьа хан яьлча оцу стагана оцу Ӏибадатан марзо хааяла йолало, оцу и Ӏибадат цунна ирсе доьрзу, и Ӏибадат цунна синпаргӀатоне доьрзу. Цхьа хан еза цунна. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа шена тӀевирзинчу стагана, шена Ӏибадат деш волчунна луш ю и, оцу Ӏибадатера и марзо, и синпаргӀато. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Тхайн некъаш тӀехь къахьоьгуш болу нах оха тхайна тӀе бохуш болчу некъаш тӀе нисбийр бу. Тхайн дуьхьа къахьоьгуш болу нах оха тхайна тӀе бохуш болу некъаш тӀе нисбийр бу. يا بني, хӀай сан кӀант, إنك ستجد في طاعة الله ثقلا على نفسك أول الأمر. ХӀай сан кӀант, дуьххьара хьо дӀавуьгур велчи, АллахӀана муьтӀахь хуьлуш, АллахӀана Ӏибадат деш, хало карор ю хьуна. Иза дазлур ду хьуна. فاحتمل هذا الثقل. И хало лалахь, и хьайна дазделлачу хенахь юха ца волуш чекхвалалахь, واصبر عليه, оцу халонна сатохалахь, حتى تصير الطاعة عندك من العادات التي تألفها. И ахь деш долу Ӏибадаташ дуй, уьш ша хьайн Ӏадате а дирзина, айхьа цаьрца уьйр а лаьцна, марзо а лаьцна хьайн дӀахӀитталц. يا بني, хӀай сан кӀант, انظر إلى نفسك. Хьажал хьо, حينما كنت في المكتب, хьо медресехь, хьуьжрехь волчу хенахь, تتعلم القراءة والكتابة, еша Ӏамадеш, яздан Ӏамадеш, وتؤمر بحفظ القرآن الكريم غيبا. Оцу медресехь хьоьга деш омра дара, хьуна тӀедуьллура Къуръан дагахь Ӏамадар. ألم تكن إذ ذاك تكره المكتب والمعلم. Оцу хенахь и хьехархо а ца везаш, и хьуьжар ца езаш вацара хьо дуьххьара дӀаволавеллачу хенахь. وتتمنى أن تكون مطلق السراح. ПаргӀат вала лууш вацара хьо, оцу хьуьжаре лела а ца лелаш, оцу медресе а ца лелаш, дуьххьара хьехархочо и хьайна яздан хӀума делча, тӀаккха хьайна езаш хӀума елча, хьайна дагахь Ӏамо Къуръан делча, иштта и дазлуш, делахь, хӀара хьуьжаре ца лела агӀо суна мичара хир яра техьа бохуш, хӀокху хьехархочух со паргӀат муха вер вара техьа бохуш, лелаш варий хьо юьхьанца, боху цо. فها أنت اليوم قد بلغت الدرجة. Ткъа хӀинца хьо воккха хилла. التي عرفت بها فائدة الصبر على التعلم في المكتب. ХӀинца хьуна хиъна хьуьжарехь Ӏилма Ӏамадеш собаре хилар пайда мел боккха бу. وعلمت أن معلمك كان ساعيا في مصلحتك. ХӀинца хьуна хиъна, хӀинца хьуна билгалдаьлла, хьан хьехархо хьуна маслахьате дерг дан гӀерташ къахьоьгуш хилла хилар. Хьуна дика хиндерг дан гӀерташ хьайн хьехархо къахьоьгуш хилла хилар билгалдаьлла хьуна. И бохург ду, дуьххьара Ӏибадат дан волавелча, дуьххьара Ӏамал ян волавелча, и дегӀан дазло. Амма собар дина стаг чекхволий, тӀаккха цо деш долу Ӏибадат а, оцу стага уьйр лоций, цуьнан царний марзо лоций, цунна Ӏадате доьрзий дӀахӀутту иза, цул тӀаьхьа цунна цунах марзо хуьлу, синтем хуьлу. Марзо хуьлу, синтем хуьлу. Хьуьжаре лелаш долу бер муха хуьлу? Дуьххьара хьуьжаре доладеллачу хенахь, хьуьжар ца езаш хуьлу, хьехархо ца везаш хуьлу, хӀунда аьлча цхьацца хӀума Ӏамаде ма олу цуьнга. ТӀаккха цхьацца жуз дагахь Ӏамаде олу, сураш дагахь Ӏамаде олу. Амма юьхьанца цунна и хьуьжар ца езнехь, цхьа хан яьлча оцу стагана билгалдолу, ша собаре хилла, и Ӏилма Ӏама а деш, оцу медресе, оцу хьуьжарехь чекхвалар бахьана долуш шена хилла болу пайда буй, и мел боккха пайда бу гучудолу цунна. ТӀаккха гучудолу цунна, шен хьехархо мел чӀогӀа шена диканиг лууш хилла-кх, ма чӀогӀа сутара хилла-кх шен хьехархо шена маслахьате дерг лууш олий, иза а билгалдолу цунна. Цундела юьхьанца дика хӀума ца дезнера аьлла юхаволуш хила ца веза. Дела реза волчу хӀуманна тӀехь къар ца луш, къахьоьгуш хила везаш ву. Пайхамар ма-аллара хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «احرص على ما ينفعك». Хьайна пайде долуш долу хӀума дуй, оцу тӀехь къар ца луш, юха ца волуш хилалахь, аьлла цо. Цхьацца болу хьалха дӀабахана болчу дикачу наха аьлла дешнаш ду-кх: «جاهدت نفسي على قيام الليل 20 سنة». Саца со шен нисса 20 шар чохь Ӏуьйкъина гӀиттар дуй, буьйсанна гӀаьттина деш долу тахӀажжуд ламазаш дуй, уьш деш къахьийгира ша боху 20 шар чохь. Дуьххьале 20 шар чохь Ӏуьйкъина гӀуьттуш тахӀажжуд ламазаш деш къахьийгира ша, «ثم تلذذت به 20 سنة». 20 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхидӀа тӀаьхьадогӀуш долу 20 шар чохь чӀогӀа марзонца а, деза а делла, синпаргӀатонца а дира ша и ламазаш. Вуьшта аьлча, дуьххьара цкъа и дегӀ цуьнга марздаллалц йолуш йолу хан чохь къахьегна цо, цул тӀаьхьа оцу Ӏибадате Ӏуьйкъина гӀаьтташ деш долу и марзо дагах а кхетта, тӀаккха и Ӏадда а ца диталуш, хаьа-кх вайна, цхьана хӀуманах марзо кхетча, адамо шена марзо кхетта долу хӀума Ӏад ца дуьту, шена марзо кхетта долчу хӀуманах адам дӀа ца хеда, цо и лардо, цо и хьоме а дой, кхобу шеца. Юха цул тӀаьхьа тӀаьхьадогӀуш долчу 20 шар чохь а цуьнан марзо яц, и хаалуш хьавогӀуш ву ша аьлла-кх цо. Дукха салафашкара хьадеана, хьалха дӀабахана дукха дикачу наха баьхна дешнаш ду уьш. Дуьххьара Ӏибадат дар деза хуьлу, юха цул тӀаьхьа марзоне доьрзу, марзоне дирзича Ӏаддита а ца лаьа цхьанне а. «فيا بني», хӀай сан кӀант, «اسمع نصيحتي», ладогӀалахь ас доггах хьайна деш долчу хьехаре, «واصبر على طاعة الله», собаре хилалахь АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь, «كما صبرت على التعلم في المكتب», хьо хьуьжарехь, медресехь волчу хенахь Ӏилма Ӏамош хьо собаре ма-хиллара. «وسوف تعلم فائدة هذه النصيحة», хӀинца ас хьайна деш долу хӀокху хьехарийн пайда хьуна тӀехь гучубер бу хьуна. «وتظهر لك جليا», хьуна цӀенна хьан гучудер ду хьуна, «إذا ساعدتك العناية الإلهية على العمل بنصيحة أستاذك». Нагахь санна хьайн хьехархочо дина долу хьехар дуй, цуьнца цхьаьна Ӏамал ян Дала хьуна гӀо а дина, хьо аьтто а бина, хьо цу тӀехь чекхваккхий, тӀаккха гур ду хьуна хӀинца ша хьуна деш долчу хьехаран пайда мел боккха бу. يا بني, хӀай сан кӀант, إياك أن تظن أن تقوى الله هي الصلاة والصيام ونحوهما من العبادات فقط. Верийлахь, верийлахь, хеттане а ма хетийталахь хьайна. И Делах кхерар декъ ламаз ду, декъ марха ду, и шиъ санна долу кхидолу Ӏибадаташ ду-кх аьлла. Яъни, Делах кхерар ламаз дар ду, марха бар ду, хьаьж дар ду, Ӏумрат дар ду, иштта уьш санна долу Ӏибадат дар ду алий, верийлахь, ма хетийталахь хьайна. إن تقوى الله تدخل في كل شيء. ХӀунда аьлча АллахӀах кхерар массо а хӀуманна юкъадогӀуш ду хьуна. Массо а дахарехь, массо а хӀуманна юкъадогӀуш ду хьуна. Цундела, فاتق الله في عبادة مولاك. Хьо кхоьллина волчу Далла Ӏибадат дарна тӀехь Делах кхоьруш хилалахь, لا تفرط فيها. Барамах ма волахь цу тӀехь, ледарло ма елахь хьайн Далла Ӏибадат дарна тӀехь. Иштта, واتق الله في إخوانك. Хьайн вежарийн хьокъехь, хьайн бусалба вежаршца йолуш йолу юкъаметтигехь АллахӀах кхералахь, لا تؤذ أحدا منهم. Царах цхьаннена а вас ма елахь, новкъарло а ма елахь, зе а ма делахь. واتق الله في بلدك ولا تخنه. Хьо вехаш болчу хьайн мохкийн хьокъехь АллахӀах кхералахь, хьо вехаш болчу махкана ямарт ма хилалахь, ولا تسلط عليه عدوا, хьайн махкана тӀе мостагӀа ма тасалахь. واتق الله في نفسك. Хьайна оьшуш долчун хьокъехь АллахӀах кхералахь, хьайн син хьокъехь, хьайн дегӀан хьокъехь АллахӀах кхералахь. لا تهمل في صحتك. Хьайн могушаллин гӀуллакх тесна ма диталахь. ولا تتخلق بسوى الأخلاق الفاضلة. Хьайгахь хаза а, деза а, тоьлла а, оьзда а долуш долу гӀиллакхаш бен ма хилийталахь. يا بني, хӀай сан кӀант, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла хьуна: اتق الله حيثما كنت, АллахӀах кхералахь хьо миччахьа меттехь велахь а, وأتبع السيئة الحسنة تمحها, хьайгара цхьа вониг даьллехь, цунна тӀаьхье диканиг делахь, оцу дикачо хьоьгара даьлла вониг дӀадоккхур ду хьуна. وخالق الناس بخلق حسن, нахаца хаза юкъаметтиг лелаелахь, гӀиллакхе юкъаметтиг лелаелахь аьлла. Вуьшта аьлча, хӀара жайна яздинчо вайна билгалди, Делах кхерар массо а хӀуманна юкъадогӀуш ду иза. Массо а хӀуманна юкъадогӀуш ду. Хьайн сица ахь лелош йолу юкъаметтигехь Делах кхера веза, хьайн доьзалца ахь лелош йолчу юкъаметтигехь Делах кхера веза, деца-ненаца лелош йолу юкъаметтигехь Делах кхера веза, лулахошца лелош йолу юкъаметтигехь Делах кхера веза, йохкар-эцарехь Делах кхера веза, арачуваларехь Делах, массо а хӀуманна тӀехь Делах кхоьруш хила везаш ву. Цундела Делах кхераррий, нахаца хаза гӀиллакхе юкъаметтиг лелаяррий, и стаг дика стаг хилар, оцу стегехь оьздангалла хилар, и стаг бакъахьара хилар гойтуш билгало ю иза. ХӀора бусалба стага шегахь лардан гӀерта везаш ву и Делах кхерар. ХӀунда аьлча оцу Делах кхераро стеган амал тойо, тӀаккха Ӏамал тойо, тӀаккха лелар тодо, ялсамане чу вуьгу цо стаг. Цундела хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتق الله حيثما كنت», хьо миччахь велахь, Делах кхоьруш хилалахь, боху цо. Делах кхерар бохург ду, Дала тӀедиллинарг даррий, Дала ца магийнарг Ӏаддитар ду. «اتق الله» аьлла-кх цо, Аллахах кхералахь. Аллахах кхерар бохучун маьӀна хӀун ду? Аллаха де аьлла тӀе мел диллина долу хӀума кхочушдар, цо ца магийна, цо нахью мел дина долу хӀума Ӏаддитар ду. «حيثما كنت» бахара цо оцу хьадисехь. Хьо миччанхьа велахь, кхералахь Делах. Хьо мичча агӀонгахь велахь бохург ду иза. Хьо хьой цхьаъ велахь, хьо нахана юккъехь велахь, хьо баланехь велахь, хьо паргӀатонехь велахь, хьо къоьллехь велахь, хьо хьал тоделла хьо велахь, массо а хьелашкахь Делах кхоьруш хилалахь бохург ду. Хьо муьлххачу агӀонехь велахь, мичча меттехь велахь, муьлххачу хьолехь велахь. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Вочу хӀуманна тӀаьхье диканиг делахь, оцу дикачо и вониг дӀадоккхур ду хьуна. И бохург хӀун ду? Нагахь санна хьайгара цхьа ледарло яьлла-кх, цхьа Ӏеса хӀума даьлла-кх, цхьа къилахь долу, цхьа вон хӀума даьлла-кх хьоьга, цунна тӀаьхье диканиг делахь. ламаз делахь цунна тӀаьхье, сагӀа лолахь, иштта кхин йолу бусулба динехь еза лоруш йолу, дика лоруш йолу цхьа дика гӀуллакх делахь. ХӀунда аьлча ахь дина долчу оцу дика гӀуллакхо хьоьгара яьлла йолу и ледарло дӀайойур йолуш ю хьуна. И бахьана долуш АллахӀа и хьоьгара даьлла долу къа дуй, и ледарло дӀайоккхур йолуш ю хьуна. «وخالق الناس بخلق حسن», элира цо. Нахаца хаза гӀиллакхе юкъаметтиг лелаелахь аьлла. Нахаца гӀиллакхе хилалахь бохург ду иза. Масала, хаза юкъаметтиг лелаелахь, хьайца цхьаьнакхетар нисделча, вела къежна хилалахь, юьхь кхола а кхоле, оьгӀаз вахана суьрте а гӀой, нахана дуьхьал ма ветталолахь бохург ду иза. Хьайн бусулба вежаршна, бусулба нахана хьо дуьхьал кхетча а вела къежна хилалахь. ТӀаккха кӀеда-мерза хилалахь, айхьа лелош йолчу юкъаметтигехь, тӀаккха къинхетаме хилалахь бохург ду иза. Нагахь санна стага хӀокху хьадисехь дийцина йолу амалш шегахь йолуш хуьлий, шеко йоцуш цуьнан дуьне декъала хир ду, эхарт декъала хир ду, иза ялсаманин охӀлунах хир ву. Кху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.